যত চিনি media friends dong no kha kaham te hamjama kuplung ya pharo kaisa belai na koktuma kaham chini joto sports hamja tongnani bagui ani logio tongo chini TTAIDC hapangni eba chini sports and youth affairs department ni principal officer borom ganang tei tongo chini o TTAIDC super league ni taklai ni jeta event manager je bo chini joto je chini je o tournament no naithoklai ti sana bagui bono barjaya farjak tei norok no jotono no haino hai belai belai no hambai ruo norong bisingti thanai jorabo जों chini awi mung belai no kaham wngkha khaklayo taklai bo haino hai chini joto thungkrong bagui koktoma kaham to mano norok chini joto lukurong ni khao eba thanibo norong ni bisingti sogiyan hinai chini joto media rong bisingti taklai bo haino hai जों TTAIDC Super League jengna thangai tongo fainai 15 tarik aba o talni 15 tarik diborni ekta tampurun chimi chini khumulung stadium bo जों jengna thangai tongo thanai jorabo chini total 18 teams 8 teams tongmani taklai hangke जों chini 8ta district ni bisingo jeta chini team joto district no dolnai khlaiयै taklai snamjakha tei a 16 team ni bisingo 320 players borok participate khlainai joto players rong no monthly honorarium 8000 khlaiयै borok mannai tai kuplai wngnai je bodol bongke 5 lakh mannai tei second wngnai hangke borok hangke 3 lakh mannai tongma haikeno taklai जों ketal chini je team tongmani borok no bo जों haino hai जों khakhamya pharo thanai je team tongmani taklai team barikha tei kaisa belakeno koktoma kaham omono chini ADC habangni bokhakti puila chini khumlung stadium bo floodlight by khlaiयै khelangna thangai tongo inauguration dino chengmani yagulo chini next match ngai जों floodlight by khlai जों horabo जों chini je football day match जों borno nai chini joto lukurok je ba chini sports hamna tongnai chini lukurok nai mannai যেটা ফরম্যাট লাস্ট ইয়ার যে তংমানি খরকব্রই যেটা নাহাই মানো হায়ার অমা হাইকেন তাকলে ফরম্যাট সামজাক নরক অফিশিয়ালি যে প্রো নোটিফিকেশন মাননাই নর আর বেবা মাননাই চিনি অ পান্দানো মচারনা বাগৈ চিনি হাবো বাগ্রা ব তংনাই they chini honorable CM they joto chini honorable EMs honorable MDCs they joto honorable chairman they joto chini administration officers CU joton bisingtino jungo pandano naithoklai jung chengjak team charjona hire na haimano nung phatane na hanamo jung na nini stadium na hamo jung national na hamo jung international na hamo jung our team ni wishingai ang joto chini khak hamlo korongno haino hai muitu khlai finai 15 tariko chini chengmani panda chengmani dibor jorao damsa tampur eba ekta tampur chimi jungoro panda chengjangnai o panda phaima phaina bagui norongno jotono ang TTAIDC hapang ningai sports and youth affairs bedek ningai norongno khabai khubake lamso 15 December ni Monday adin inauguration nai abon pore continuously choli thanai te adino norok na joto district no nai but starting ha jung khumlung simi changjang nai hambai